Rydym yn falch iawn y gefnogi neges heddwch ac ewyllys da yr Urdd eleni yma yn Dyfed-Powys. Mae'r neges eleni'n canolbwyntio ar ac yn hyrwyddo cydraddoldeb i fenywod ar draws y byd. Mae cydraddoldeb i fenywod yn allweddol i greu cymdeithasau cynhwysol, agored a llewyrchus. Yma yn Heddlu Dyfed-Powys ac o fewn fy swyddfa i, Swyddfa'r Comisiynydd Heddlu a Throsedd, rydym yn falch o hyrwyddo amrywiaeth a cydraddoldeb ar draws y gweithlu fel y gallwn sicrhau ein bod yn cynrychioli ein cymunedau. Fel eich comisiynydd, rwy'n ddiolchgar ac yn falch o'r holl staff a swyddogion benywaidd yn ein gweithlu, yn enwedig yr rhai ar y rheng flaen, sydd mor aml yn peryglu eu bywydau i sicrhau diogelwch ein cymunedau lleol. Diolch i bob un ohonyn nhw, ac i'r Urdd am hyrwyddo neges mor bwysig. Hawliau merched yw hawliau dynol. Hawliau dynol yw hawliau merched. Ni allwn achub y byd os nad yw'r byd yn gyfartal. We are very proud to support the Welsh Youth Society Urdd's Peace and Goodwill message today, which this year is focusing on promoting equality for women across the world. Equality for women is key to creating inclusive, open and prosperous societies. Here at Dyfed-Powys Police, we are proud to promote diversity and equality across the workforce so that we can ensure we are representative of our communities. As the Temporary Chief Constable, I am grateful and proud of all the female staff and officers within our workforce, especially those on the front line, who so often put their lives at risk to ensure the safety of our local communities. Thank you to all of them, and for the Urdd for promoting such an important message. Hawliau merched yw hawliau dynol. Hawliau dynol yw hawliau merched. Ni allwn achub y byd os nad yw'r byd yn gyfartal. Mae hyn yn fwy na hashtag. Ail feddyliwn ein geiriau, llawn yn negyddol yn gadarnhaol. Nid pen galed, ond pwerus. Nid hunan bwysig, ond hyderus. Nid cegog, ond awdurdodol. Nid emosiynol, ond angerddol. Ni yw ieuenctid Cymru yn sefyll gyda'n chwiorydd ar draws y byd. Mae coronafeirws wedi stopio'r cloc. Defnyddiwn y normal newydd i greu dyfodol gwell. Dyfodol o addysg i bob merch. Dyfodol o ferched llawn hyder. Dyfodol cyfartal o gefn gwlad i'r dinasoedd ar draws y byd. Ni yw myfyrwyr a disgyblion heddiw. Ni yw arloeswyr ac arweinwyr y fori. Chwalwn yn enfwd wydyr gyda'n gilydd. Dilynwn ein breuddwydion, gan ddangos y ffordd i'r genhedlaeth nesaf. Mae hyn yn fwy na hashtag. Gweithredau mwyn pob merch. Fe gyda hi, gyda nhw, gyda ni. Does dim terfyn ar ein nerth ni gyda'n gilydd.